Малашне апатлану вырӑнӗсене вакцинаци тунине палӑртакан QR паллӑсӑр е тест тунине ҫирӗплетнӗ хутсӑр кӗртмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен мӗнпур апатлану вырӑнӗсен ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме хатӗрленмелле. Кун пирки Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче каларӗҫ. Вӑл эрнекун иртрӗ. Юлашки вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ ӳсни палӑрать. Кунсерен 56 ҫын асӑннӑ амака ҫаклатнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Чирӗн Ҫӗнӗ Британи тата Инди штамӗсем республикӑра тупса палӑртнӑ. Вӗсем вара малтанхинчен тата та хӑрушӑрах. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел вакцинаци. Коронавирусран хӳтӗлекен прививкӑна Чӑваш Енре 140 000 ҫын тутарнӑ. Аслӑ ӑрурисем хӑйсен сывлӑхӗшӗн яваплӑрах пулни палӑрать. Сыхлӑх эмелне яртарнисенчен 70 пинӗшӗ 60 ҫултан аслӑраххисем. Юлашки вӑхӑтра вара 30-40 ҫултисен йышӗнче те чирлекенсем йышланнӑ. Вакцинаци тӑвас енӗпе Красноармейски, Канаш, Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри районӗсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ятарлӑ пунктсем вӗсем республикӑра 56 канмалли кунсемсӗр ирхи 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 20 сехетчен халӑха йышӑнаҫҫӗ. Кунне 5000 ҫынна иммунизаци тума тӗллев лартаҫҫӗ. Роспотребнадзор ертӳҫи Надежда Луговская массӑллӑ мероприятисене сахаллатма, апатлану вырӑнӗсен ӗҫне ҫӗрле пӗр сехетрен пуҫласа ирхи 6 сехетчен кӗскетме, ташӑ каҫӗсем ирттерекен вырӑнсене чарма, 50 ҫултан аслӑрах тата ача кӗтекен амӑшӗсене дистанци мелӗпе ӗҫлеме куҫарма сӗнчӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.